Wëllkomm léif Leit fir eng nei Emissioun E Bléck op Europa hei vu Stroossbuerg. Merci fir d'Nokucken. Et ass esou, datt mer dës Woch, déi stung ganz am Zeeche vun der Aussepolitik, ganz eng ganz Partie interessant Riedner, déi hei hire Beitrag geleescht hunn zu där Plenarsessioun, an do ënner anerem de fréiere portugisesche Premierminister Antonio Guterres, deen haut Generalsekretär vun der UNO ass, deen éischten europäesche Generalsekretär, deen d'UNO huet. D'UNO, Dir wësst dat, ass genau wéi d'Europäesch Unioun no dem Zweete Weltkrich gegrënnt ginn an dréit e ganz wichtege Beitrag zum Fridden an der Welt bäi, zu der Ënnerstëtzung, zu Projeten, humanitär Projeten, grad ewéi d'Europäesch Unioun iwwregens. An dat ass eppes, wat den Antonio Guterres och festgestallt huet. Dat heescht, hien huet gesot, datt d'Europäesch Unioun eng wäertvoll Mataarbecht, eng wäertvoll Mataarbecht en och finanziell Projeten an der UNO dozou bäidréit. Hien ass en interessante Mann, hien huet ganz engagéiert geschwat an hien huet eigentlech 4 Defien opgeworf, déi d'Weltgemeinschaft deemnächst ze bewältegen huet, wou mer och zum Deel scho ganz staark dra sinn. Et ass esou, datt d'Konflikter an der Welt am Gaang sinn ze changéieren. Fréier hat een eenzel Natiounen, déi géintenee gekämpft hunn. Haut ass et innerhalb vu verschidden Natiounen, wou et zu Spannunge kënnt, wou et zu Konflikter kënnt, wou et zu Kricher kënnt. Dat heescht, et ass net méi e Land géint e Land, mee et ass innerhalb vun vun den eenzelne Länner, wou, jo, wou verschidden Ethnologien, verschidde Reliounen, dat heescht, do do si Kricher amgaang, déi e ganz anert Bild hunn. Et ass am Fong alles vill méi onberechenbar ginn. Et ass engersäits méi onstabil ginn an anersäits och vill méi Onberechenbar. Terrorismus dréit natierlech och dozou bäi. An et geet drëm, fir eng nei Aart ze fanne fir deene Konflikter ze begéinen. An do hëlleft, wéi gesot, nëmmen de Multilateralismus, fir, wéi gesot, staark ze sinn, gëeent ze sinn, net nëmmen d'Europäesch Unioun, mee och innerhalb vun der Weltgemeinschaft. Dat Zweet, wat ass, an dat ass eppes, wat eis och alleguerte betrëfft, dat ass, et ass amgaangen, d'Mënscherechter sinn amgaang ofgeschwächt ze ginn duerch national Interessen. An dat stelle mer ganz staark fest, besonnesch och an der Flüchtlingsproblematik. Dat heescht, do gi Grenzen zougemaach fir Nationalstaaten, déi sech schützen. Do gëtt eigentlech net méi esou no de Mënscherechter gekuckt, wéi dat misst sinn. Dat fënnt een och nach op, net nëmmen an der Migratiounskris, mee dat fënnt een och nach op ganz anere Gebitter. An et ass eigentlech esou, datt, datt een dogéint muss ukämpfen, andeem datt een ëmmer erëm op Mënscherechter verweist an ëmmer erëm schafft, fir datt déi Mënscherechter unerkannt ginn, datt déi applizéiert ginn an der, am déiglechen, am déigleche Liewen. Duerch verschidde Facteure ginn natierlech déi Konflikter nach zousätzlech accéléréiert. An ee vun de Facteuren ass de Klimawandel. Dat heescht, et sinn ëmmer méi Leit, déi sech op de Wee maachen aus deene Länner, wou se wierklech duerch de Klimawandel grouss Schied erleiden, wou se net méi kënnen Ackerbau maachen, wou hir Agriculture komplett um Buedem läit a wou se dann näischt méi hunn, fir ze iwwerliewen a wou se dann do musse fortzéien. An dofir huet hien e ganz, ganz waarmen Appell gemaach un den, un den Accord vu Paräis, deen, déi COP 21 iwwert de Klimawandel, datt mer wierklech do Dat war eigentlech en Appell un déi Länner, déi bis elo zaghaft sinn, déi zwar zougesot hunn, mee an der Ëmsetzung ganz zaghaft sinn, respektiv un Amerika, wat jo eigentlech net méi zu deem Accord do do steet. Dat ass deen drëtte Punkt. An dann dee véierte Punkt ass d'Globaliséierung. D'Globaliséierung huet jo eng ganz Partie Opportunitéiten, gutt Säiten. Et ginn awer och an där Globaliséierung ginn et awer och Verléierer. Et gi duerch duerch d'Delokaliséierung, duerch Perte, Perte d'emploi an esou virun eng héich Jugendaarbechtslosegkeet. Do si Leit, déi dat als ongerecht empfannen an ech muss deene Leit och Recht ginn. Ech empfannen dat och als ongerecht. Ech kämpfen och all, schaffen all Dag, fir datt et, fir datt dat soll besser sinn. Dat sinn natierlech Leit, déi sech als Globaliséierungsverléierer gesinn an doduerch och enttäuscht sinn vun der Politik. An et geet drëm, fir mat deene Leit an d'Gespréich ze kommen an och Programmer ze entwéckelen, fir, wéi gesot, datt et an Zukunft keng Globaliséierungsverléierer méi gëtt. Dat ass dee Punkt, huet en herno als Konklusioun gesot. International Kooperatioun ass dat Bescht an dann natierlech och Programmer, finanziell Programmer, finanziell Investissementer an d'sozial Inklusioun ass dat Wichtegst. En zweeten Discours, deen hei gehale ginn ass vum, vum, vun der Kommissioun, de President vun der Kommissioun vun der Union africaine, an zwar de Moussa Faki Mahamat. Dat heescht, deen ass drop agaangen op déi verstäerkte Partnerschaft tëscht der EU an Afrika. Dat ass jo bis elo déi lescht Joren, déi lescht Joerzéngten ee ganz staarkt Spannungsverhältnis gewiescht duerch de Kolonialismus an duerch d'Sklaverei. Zum Gléck ass dat ofgeschaaft an dofir ass et ëmsou méi wichteg, datt mer elo eng gemeinsam Kooperatioun mat Afrika, d'Europäesch Unioun an Afrika op d'Bee stellen. An dat ass jo de Programm och vun der Kommissioun, deen dat virgesäit fir déi nächst Joren. Pardon. An et ass esou, datt do op verschidde Piste geschafft gëtt, engersäits op der Migratioun, um Klimawandel, absolut wichteg, dann natierlech och eng nohalteg Entwécklung. Et geet jo net drëm, datt een nëmme Geld dohinner schéckt, investéiert, an et muss och nohalteg sinn, dat heescht iwwert déi nächst Joerzéngte, Joerhonnerten. An dann ass et d'Kooperatioun natierlech och a punkto Sécherheet a Fridden ass wichteg an d'Schafung vun Aarbechtsplazen, souwuel an der EU an an Afrika, duerch eng verstäerkte Kooperatioun. Dann hate mer och e bësse méi konkrete Sujet, dat ass d'Verschwende vu Liewensmëttel, eppes wat och zu Lëtzebuerg thematiséiert ginn ass déi lescht Wochen a Méint. 88 Milliounen Tonnen gëtt pro Joer ëmmer nach ewechgehäit vu Liewensmëttel, dat ass skandaléis. Dat sinn 173 Kilo pro Bierger pro Joer an der Europäescher Unioun. An dat soll elo laut dem Programm, dee mir eis operluecht hunn, sollt dat dann elo Ëm 30 Prozent bis 2025 soll dat reduzéiert ginn an ëm 50 Prozent bis 2030. Dat heescht, Dir gesitt déi Programme bis 2030, 50 Prozent, dat ass considerabel an dat wëlle mer, dat wëlle mer ugoen. E grousse Problem ass, den Ënnerscheed ze maachen tëschent engem Verbraucherdatum an enger Mindesthaltbarkeet. An dat soll duerch Gesetzgebung erausgeholl ginn. Dat heescht, soll Klorheet geschaaft ginn, wéi laang a Wierklechkeet elo nach e Liewensmëttel gutt ass. An dann natierlech soll och gekuckt ginn, dem Verbraucher dat méi kloer ze maachen an awer och déi Liewensmëttel, dee Fong, dee geschaf ginn ass fir déi personell, fir déi Persounen, déi eigentlech eng, déi am stäerkste benodeelegt sinn, loosse mer et esou soen, dat heescht, déi sollen an Zukunft d'Gestioun maache vun deem Fong An doduerch soll et, wéi gesot, wéi gesot, soll et besser ginn. Dann hu mer natierlech och iwwer Ungarn geschwat. Dir wësst, datt Ungarn säit enger Rei Joren, säit siwe Joer am Fong um Wee ass ënnert dem, ënnert dem Viktor Orban, de Premierminister, deen och zu eiser Famill gehéiert, zu der, zu der EVP, amgaang ass ee System opzebauen, wat un d'Rechtsstaatlechkeet fréckele geet, deelweis Aboussen un der Rechtsstaatlechkeet bewierkt. Dat si Gesetzer, dat si Moossnamen, dat si Campagnen. Dat heescht, dat ass eng Partie Schrëtt, déi een do mécht. A wann dat Land haut déi Fräiheeten, déi Grondwäerter, déi do mat Féiss getrëppelt ginn, wann dat Land haut misst en Antrag stelle fir an d'Europäesch Unioun eranzekommen, da géif dee mat Sécherheet ofgeleent ginn. An esou ass en Member vun der Europäescher Unioun an esou kënne mir dat eigentlech net méi laang nokucken. An do huet d'Parlament elo eng Resolutioun gestëmmt, déi eigentlech parteiiwwergräifend gedroe ginn ass, och wann den Orbán, wéi ech gesot hunn, e Member ass vun eiser Partei. Da sinn awer 68 Memberen an och mir dräi Lëtzebuerger hu fir déi Resolutioun gestëmmt an eigentlech fir den Artikel 7 ze declenchéieren, den Artikel 7, dee seet, datt e Vertragsverletzungsverfahren do an d'Wee geleet gëtt, wou wierklech ganz konkret gekuckt gëtt, wou en d'Rechtsstaatlechkeet verletzt huet, an dann natierlech och déi Suitten, wat domat ze dinn huet, bis zum Schluss, wou en dann a verschidden Domäne Stëmmrecht verléiert an och déi Milliarden, déi e pro Joer an a verschidde Fonge kritt, datt en déi, wéi gesot, net méi zur Verfügung huet, fir anti-europäesch Campagnen ze maachen, fir respektiv un de Grondwäerter an un den europäesche Fräiheeten, fir dorunner Aboussen ze maachen. Dat ass, wéi gesot, e ganz sensibelen Dossier, net nëmmen, well et, wéi gesot, de Viktor Orban Member ass vun eis, mee well Ungarn ee Member ass vun der Europäescher Unioun, wat och eng ganz Partie am wirtschaftleche Beräich besonnesch och eng ganz Partie Succèsen ze verzeechnen huet. Mee mir mussen hei en Zeeche setzen, well et einfach no esou vill Joer duergeet. Et kann een net ëmmer no e béise Fanger maachen an ëmmer nëmme soen, du däerfs dat do net. Dat heescht, och an aner Länner wéi Polen, Rumänien fäerte mir, datt dat deem Beispill Ungarn géif nogoen. An dee Moment, wéi gesot, Do aus deene Grënn kann een net méi, net méi nokucken. Ee leschte Sujet ass den Transportsecteur, wou d'Kommissioun elo endlech no zwee Joer, wou mer, wou mer ëmmer, wou se eis waarde gelooss huet a wou mer ëmmer erëm gesot hunn, den Transportsecteur op der Strooss ass wierklech de Wilden Westen, do gëtt mat Methode geschafft, déi sinn inakzeptabel, déi sinn illegal zum Deel. An dat ass och am beschten elo thematiséiert ginn, leider muss ech soen, duerch de Skandal vun der Entreprise Jost an der Belsch, am Norde vu mat Siège am Norde vu Lëtzebuerg, mat Chaufferen a Rumänien, déi ugemellt sinn ënner ënner egal wat fir Konditiounen, mussen hir hir sozial Bedingunge sinn an och hir Léin. Dat heescht, do muss eng Kéier engersäits d'Gesetzgebung verbessert ginn, anersäits awer och déi illegal Machenschaften opgedeckt ginn, kontrolléiert ginn an och sanktionéiert ginn. Et kann net sinn, datt dat einfach esou nogekuckt gëtt. E weidere Cabotage, dat heescht, datt een an engem anere Land kann Transporter maachen, wann een do net säi Siège huet, mee datt een no enger Partie Transportere muss zréck a säin Heemechtsland. Dat alles soll vill méi kloer kontrolléiert ginn. Eng weider Liberaliséierung leene mir op jidde Fall of hei als Parlament. Dann, wéi gesot, eng besser Gesetzgebung och iwwert d'Lenk an d'Rouezäiten, iwwert d'Rouezäite besonnesch, well déi Chaufferen, déi mussen an de Kabinnen hausen, déi mussen op den Aires de reposen dorëmmer iwwernuechten, hir Woch, hire Weekend verbréngen. Dat ass zum Deel ënner onhygienesche Bedingungen. Dat kënne mer net méi laang nokucken, net méi méi laang nokucken. Dat musse mer, dat muss definitiv eriwwer sinn. An dofir, wéi gesot, dee Package, wou ech mat Sécherheet nach e puermol kann drop zréckkommen, well dee Package ëmfaasst 7 Propositioune vun der Kommissioun, wou der dräi carrément an de Sozialberäich eraginn. Et sinn der zwou, déi carrément an d'Organisatioun vum Transport eraginn an an d'Wettbewerbsfäegkeet. An, wéi gesot, dat zesummen ass ee Pak an dat zesumme leeft elo un, wäerte mer elo d'Gesetzgebung verbesseren an ech hu mat Sécherheet nach oft Geleegenheet, dorop zréckzekommen. Esou vill hei vu Stroossbuerg. Villmools Merci fir d'Nokucken. Bis déi nächst Woch.